Estoy haciendo un video. Primera vez que veo una fogata en vivo. Sí. Se siente bien. Sí. Está todo oscuro. Hola. Me gusta el mamá mía. ¿Qué tal, muñeca? Muy bien. Excelente. Lo logramos. Era hora. Qué gusto. Vamos al otro lado, ¿no? Sí. Cuidado. Cuidado que tiene púas. Sí. Los asientos están mal localizados. Tenían que haber estado más lejitos. Sí, un poco más lejos. Está filmando.